Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Satecana sim kuring sabagi os di saung pasek ngaturkeun wilujeng tepang kasekumna wargi pasek di mana wae ayana. Kalih di kitu sim kuring ngawilujengkeun sumping di antawisna ka hiji inohong Cikajang anu parantos nongerak kauninga kusadayana nyaeta Kang Juanda anu disagigireun sabagi praktisi sosial. Ayeuna digingsir linggih di saung paseg podcast di Nararaga ngawangkong di saung paseg subjudulna ayeuna mah rada beda tinu biasa nyaeta di Nararaga murak oleh-oleh Kang Juanda di Timur Tengah. Salajengna oge sim kuring parantos ngagingsir linggih ngulem ka inohong Cikajang, inohong anu kawilang ngora ieu teh salah sahijina praktisi sosial di Cikajang, praktisi kependidikan Cikajang anu ayeuna panginten jadi praktisi sosial di Cikajang anu baris ngabantu sim kuring sebagai host di saung pasek di Nararaga ngabeungharkeun diksi Kang Ajang Wahyudin. Itu bubuka Kang Juanda kamari teh panginten ka Timur Tengah. Pamit lepet panginten dileler ku Kementerian Luar Negeri untuk ku sifatnya pribadi lebih ke arah perusahaan mung tangtos aya kaitan sareng Kemenlu ras atas perdagangan di mana upami kemarin kan ke Oman berantos kedutaan besar Indonesia Oman. Alhamdulillah sambutan sareng respon luar biasa. Oleh-olehna lebih di luar biasa. Sebab aya anu leuwih tina harga, leuwih tina rasa. Tapi aya kebanggaan. Bangga kareueus anu teu aya hinggana geuning Indonesia khususon di kopi. Subhanallah, tidak ada tandingan dan tidak ada duanya di dunia. Plus urang salaku orang Indonesia boga harapan jeung cita-cita ka hareup khusus kangge petani kopi nu aya di wewengkon Cikajang, Garut, Jawa Barat, beh ditunai Indonesia. Patut disyukuri ku urang yen teu sadayana belahan dunia ieu teh boga kopi. Tapi Indonesia mah ku Allah diwariskeun, digariskeun kabeh jenis kopi di dunia nu aya tumbuh subur berkembang di urang tanpa ada batasan. Tinggal kumaha urangna ngelola mempertahankeun jeung ngadagangkeun supaya ulah ngan ukur melak hungkul teu bisa manen, teu bisa ngarasakeun karena hasil panen. Jadi kamari teh ka Keemiran Oman mahan
Arab. Ieu teh kamari teh dina raraga naon teh gitu. Judulna teh dina acara pameran kelas dunia Agrofood. Agrofood Oman. Jadi agrofood mah teu kopi hungkul artinya teh. Tuh, Anu produk-produk pertanian betul. teu anu unggul ti tiap negara dipamerkeun di ditu. Kamaren teh Indonesia mah kopi naon wae deh? Kopi teras ikan hias, Bageun kan ikan hias. Teras bonsai. betul. Bonsai. Namina teh tanaman hias. Asup kana tanaman hias. Mohon gaharu Oh iya yakin atau Indonesia kimenyan. eta mah endemik Indonesia. Iya. Nu hiji deui carkul atanapi arang dina batok kalapa. Eta teh pameran agrofood internasional jadi internasional. teh pertanian gitunya. Ya. Di sagigireun Indonesia ti mana wae teh nu hadir teh. Di belahan dunia Eropa, Afrika, Asia ge aya Cina, India, Pakistan, kirang langkung 64 negara. 64 negara. Ari kopi di mana wae teh? Mung ti Cikajang. Ya nu jadi aneh na teh. Kangnya ini jadi aneh teh kan ari kopi mah lain endemik Indonesia. Yes. Didatangkeun ku walana ka Indonesia. Da asalna teh Argentina, Brazil, Meksiko, Guatemala gitu. Nah, kayak teh asa nyambung gitu. Mana dek didatangkeun ke disebut ke negara nu tadi. Da Indonesia mah nya da lain endemik Indonesia. Kopi mah disebut negara Robusta, Arabica gitu. Da aya nu endemik Indonesia. Naon cik tah? Abdi yakin ya qadarullah. Setiap detik, setiap saat, setiap napas dipenuhi ku doa, upaya, tarekah. Insya Allah sauri lanceuk oge berbanding lurus sareng hasil. Abdi oge bingung. Nah, bet Cikajang hungkul. Indonesia teh kagak. Jeung di dunya teh keur macik Cikajang hungkul, Indonesia hungkul deh. Da ieu nu aneh teh. Jadi si Akang hungkul. Kela keuni mah cenah muka heula pengalaman si Kang Ajang geresok. Jadi reueusnya ninggal kayaan atawa hiji produk, hiji kualitas barang ti urang anu mendunia. Sok sanajan Kang Juanda misalkan anu sebagai pionernya. Role modelna di Kang Juanda. Tapi yakin ieu teh proses anu memang lain sakedeung. Sabab simkuring panginten nu tadi pun lanceuk disebatkeun praktisi sosial. Awal mula simkuring didamel di perhutani teh kanggo ngembangkeun perhutanan sosial di bidang kopi, Kang. Alhamdulillah berhasil, tapi biasa simkuring mah da jiwa perintis ya geus berhasil ngabina menata masyarakat supaya cinta dan mencintai kopi teh geus berhasil. Di Giri Awas, Cikajang utamana aya mitra-mitra nu memang ngembangkeun perusahaan kopi di hulu nepi ka hilir teh jalan. Tah tahun 2008 itu simkuring panginten kumargi seueur teuing aktivitas di Bina Lestari Jaya, di KPJP, di Gapoktan. Seueur pisan aktivitas teh. Ngan fokusna kan gaduh anu disebat aktivitas teh di pendidikan. Jadi praktisi pendidikan. Orang pergerakan anu memang bergerak di berbagai lini lah cek barudak ayeuna mah di dieu aya, di ditu bisa, di dieu ngomong masalah pertanian, peternakan, pendidikan. Jadi orang pergerakan anu memang simkuring mah ngahaja di mana-mana bisa gitulah. Jadi lamun cek sepuh teh mah Islam mah kudu boga jiwa guru, jiwa patani, jiwa dagang,
jiwa buruh oge kudu jiwa pamimpin komo eta mah tujuanana supaya nyiptakeun kepemimpinan anu berkelanjutan cek bahasa urang anu modern nama. Taya panginten reueus ku ayana Cikajang jadi role model di Indonesia. Sabab sainganana berat. Berat Kang. Ayeuna sok kena kopi Toraja mendunia, kopi Gayo mendunia. Ayeuna Cikajang kabagean kopi Lampung mendunia. Ayeuna Cikajang kabagean kudu mendunia. Nah, ieu cikal bakal orang kudu bener-bener Cikajang teh kudu singpang ajang nawe gitu. Lain pada simkuring ngarang ajan ya aja. Kang eta kala megat motong, blak-blakan megat motong. Iya, bangga. Jadi diundangna diulam di gingsir linggah salari ka dieu teh henteu aya hubunganna pemikiran ya. Henteu hubungan jeung kopi, henteu hubungan jeung kopi. Ngan bisa ngabantuan dina mengembangkan pembicaraan gitu. Ari si horeng henteu salah ngadatangkeun. Da ieu teh meureunna the founding father dina kopi Matawa grounding petak dasar dina perkopian di Cikajang. Kayak di mana nyambungna ya. Tapi kita bisa nyambung aya camiserina. Tapi kira punten supaya ya informatif. Da yakin makin emerenan sa Indonesia gitu. Punten bahasa pengantarna salira mah duaan bahasa Indonesia we heula gitu nya. Oh gitu mangga. Tah gitu. Cik urang sambungkeun heula. Nah, yang jana nya di tengah aja demi sanajan ieu sobat teu apa. Ieu teh jadi peletak dasar perkopian di Cikajang gitu. Tah kamari produk kopi teh dataya kopi Cikajang, kopi Garut, Garuti kopi itu Arabica, amureun di urang teh oge Robusta. Ari akang ngolah kopi naon we? Robusta hungkul atawa Arabica hungkul? Ya. Ku bahasa Indonesianya. Ya. Alhamdulillah dengan histori Indonesia, dengan geografis Indonesia bisa tumbuh subur berkembang setiap jenis kopi. Yang paling besar di dunia itu ada 4 jenis. Arabica, Robusta, Excelsa, dan Liberica. Di Indonesia semuanya tumbuh. Khusus di Cikajang, Garut, Jawa Barat itu hanya 2. Yang pertama Arabica, tumbuh subur di ketinggian 1000 ke atas mdvl. Ya. Yang kedua Robusta, dari 1000 ke bawah. Berarti Indonesia itu sangat kaya. Dan kemarin diwakili orang Cikajang kan. Sesuai dengan jargon Akang, Cikajang mangprang, Cikajang menang. Bukan hanya di politik, tapi sosial, ekonomi, dan Cikajang tandang makalangan. Iya, yang paling penting itu di ekologi, Kang. Jadi ada beberapa dasar. Pertama ekologi, kedua ekonomi, ketiga sosial. Politik nomor. Politik itu kalau bagi kami pengusaha pelengkap. Kenapa disebut pelengkap? Tidak ada politik yang tidak nyambung terhadap usaha. Dan yang berpolitik itu adalah pengusaha. Kami berusaha dulu. Kalau politik mungkin ada musimnya. Kalau usaha tidak ada musimnya. Dan kalau menurut kami usaha itu bisa general, Kang. Kalau politik itu sudah terpetakan dengan lambang, dengan partai, dengan kepentingan dan ideologis ya. Ideologis. Tapi kalau semua itu pasti ujung-ujungnya untuk sarjana ekonomi, yaitu urusan perut, Kang. Jadi kayak ekonomi, Kang. Nah, jadi pengusaha. Iya, gak bisi radanya atau serada ngarti gitu. Ini nih, kieu tah kamari teh naon tepikeun kapercaya diri gitu nya. Da Cikajang teh penduduk Indonesia teh 270 juta. Iya. Lega anak gene gede gitu malah mencek orang Turki mah teu layak Indonesia jadi negara, kudu jadi benua gitu. Ya.
iya di titik kecil Cikajang lamun dipetakeun dina peta entong sa Indonesia dipetakeun sa Jawa Barat gitu asup titik-titikna acan cik naon anu jadi rasa motivasi reus naon teh bangga datang hari dipamerkeun teh meureunna dipamerkeun teh da mal mamerkeun produk anu teu boga nilai komo ieu ka luar negeri sedengkeun di Oman anu ngaranna kopi teh kan eta teh nanti ka inuman ilahar sapopoe gitu nya gahwah gitu nya cik naon tah percaya diri teh nah timbul ti diri sorangan atau aya motivasi pangajak tinu lain gitu. Yang pertama kami merasa yakin percaya bahwa kualitas kopi kita itu terbaik di dunia. Allah telah memberikan sesuatu yang dinamakan lahan bahan. Bagi kami mungkin SDM tidak ujug-ujug Kang. Kami melalui pelatihan yang pertama Sekolah Kopi Indonesia itu di roasting ya. Roastering, cuper dan barista. Dan dia itu guru kami sebagai nomor 1 roastery dunia, Immanuel Diaz PhD dari Meksiko. Yang kedua dari budidaya, pasca panen dan cover barista juga serta roastery itu kami mengikuti pelatihan sekolah kopi IPB. Terus talk show ataupun pertemuan-pertemuan tentang pembelajaran kopi kami juga dari seluruh komponen yang ada di Indonesia tentang kopi, yaitu beberapa kelembagaan dari mulai AVEKI, CLI dan lain-lain kami ikuti. Jadi kami sangat mempersiapkan dari awal untuk menuju ke kualitas, kuantitas dan kontinuitas kopi Indonesia, wabil khusus Cikajang Garut. Dan nama yang kami bawa itu adalah Kopi Leuweung Garut. Nah, iya yang jadi masalah Kang Jajangnya. Kan meureunana dina kopi teh hiji unggul kopina, kedua produk knowledge-na tadi ya, pengetahuan sepada produkna. Tapi kan Kak jadi kareueus gitu nya. Naon teh anu tadi jadi motivasi wani mang perang gitu tandang makalangan di luar negeri di Cikajang gitu. Sementara kan tadi yakin kopi teh lain Urang hungkul. Lain urang hungkul di Cikajang ge. Lain dalam arti bukan ngaleutikeun peran-peran lain. Ngabukakeun ieu teh supaya percaya diri ieu teh bisa jadi virus. Siap. Motivasi itu jadi motivasi keur pelaku kopi di nu lainna. Mangga sakedap. Kang Ajang sebagai dependent feeder dina masalah perkopian grounding gitu nya. Cik dah ayeuna terus orang kan sebagai peletak dasar nyeun pondasi dina perkopian dina sabaraha puluh tahun ka tukang. Ayeuna aya generasi perkopian anu geus makalangan tandang ti Cikajang mengglobalisasi. Kumaha tanggapan salira? Begini Kang, sebuah kebanggaan itu memang melalui proses yang begitu panjang. Kemudian di grassroots atau di kelas bawah petani ini yang perlu dan penting untuk membangun satu chemistry mereka terhadap pengelolaan sumber daya alam. Ekologi itu penting untuk dibangun manajemen yang utuh agar tetap berkesinambungan di mana antara kopi sebagai produk yang memiliki keekonomian cukup tinggi tetap mampu menjaga
kestabilan ekologi atau lingkungan. Nah ini yang paling penting. Dan saya ketika menjadi aktivis tenaga pendamping masyarakat sekaligus aktivis pendidikan, mengembangkan pola pangajaran jeung pangatikan keur patani, keur pengusaha, oge stakeholder nu aya, komponen-komponen bangsa nu aya, supaya kopi itu memiliki sebuah identitas. Nah, ayeuna Kang Juanda miboga kareueus geus nyiptakeun identitas Politik identitas teh perlunya. penting kan. Soalnya mun urang menganggap politik identitas tidak penting, itu salah. Politik adalah bagian daripada sistem kehidupan. Mau tidak mau dek narima rek teu narima, rek resep teu resep, masyarakat. Politik identitas atau pendidikan politik itu penting. Pengajaran pendidikan, pengatikan politikan, ponding guru bangsa Indonesia itu terus ngagariskeun bahwa pendidikan politik untuk bangsa Indonesia, didiklah politik bangsa dan negara atau generasi-generasi bangsa Indonesia itu didiklah dengan politik. Berarti pendidikan anu miboga ruh di Undang-Undang Pendidikan Nasional hiji, pendidikan ritual dan moral. Itu ruh pendidikan di Undang-Undang Pendidikan Nasional aya kan. Ini terlupakan dengan berbagai kurikulum, pergantian kurikulum. Ternyata ruhnya itu di situ. Ada 4 ruh pendidikan yang harus diterapkan, yang akan nantinya berkontribusi terhadap pendidikan-pendidikan yang lainnya. Baik pendidikan politik, pendidikan hukum, sosial, ekonomi, termasuk pertanian yang berbasis pengembangan sumber daya manusia dan sumber daya alam. Itu pendidikan moral dan ritual. Kedua, pendidikan intelektual. Ini penting. Nah ini jangan sampai terlupakan oleh teman-teman, bapak-bapak, tokoh-tokoh masyarakat di Indonesia, bahwa pendidikan moral ritual, pendidikan intelektual masuk ke ketiga. Ketiganya yaitu pendidikan mental spiritual. Membangun spirit. Kang Juanda membangun spirit di hadapan petani dengan petani supaya hulu dan hilir betul-betul bersinergi menciptakan produk kualitas yang betul-betul mampu menjadi suatu kebanggaan kareueus Cikajang. Nah itu. Terakhir, pendidikan emosional. Penting. Podcast Pasek menciptakan pendidikan emosional. Menciptakan pendidikan mental spiritual secara global dan mendunia. Ya YouTube kan mendunia. Maka dari sinilah bahwa mengembangkan pendidikan sistem pertanian, terutama kopi, itu tanggung jawab, bukan tanggung jawab Kang Juanda saja, tapi merupakan tanggung jawab kita bersama bagaimana agar kopi yang tadinya bukan endemik Indonesia, itu adalah produk impor, tapi menjadi sebuah kebanggaan yang cenderung akan menciptakan sistem ekonomi, sistem pendidikan, sistem politik, sosial, budaya, dan lain sebagainya. Kultur budaya ini harus dibangun. Jadi mencekolot mah urang teh kudu jadi Sunda wiwitan supaya teu poho kana Purwadaksi. Iya. Nah, gitu sementara wis. Ya, saya can hilap. Ya, aya kalimat kunci. Nah tadi kareueus. Coba kareueus teh manifestasina teh meureun aya nu diri kareueus. Aya. Naon contohna? Nah, ente ku bahasa Indonesia kade teh mawa judul teh komo ku bahasa Inggris atawa bahasa Jerman atawa ku bahasa Arab. Kopi leuweung. Kan ari leuweung teh identitasna ge jeung bahasa Sunda. Naon anu dipikareueus? Saya gagah mawa rek ngepungkeun memperkenalkan kadunya kopi leuweung gitu teh. Leuweung Garut. Ya. Identitas leuweung itu diartikan hutan. Kami jadikan hutan itu adalah tempat berlindung, tempat minum, tempat makan. Bahkan kategorinya adalah swalayan kami itu adalah leuweung atau hutan. Leuweung hejo, urang hejo. Nah, masyarakat waluya leuweung kajaga. Itu adalah sesuatu yang tidak bisa kita tawar-tawar. Apa yang tidak ada di hutan?
Mau makan apa di hutan, gratis. Oksigen yang terbaik itu adalah di hutan. Air yang terbaik itu di hutan. Makanan yang paling organik itu di hutan. Perlindungan yang terbaik di hutan. Sistem pendidikan yang terbaik di hutan. Silahkan, kalaupun saudara kami melaksanakan pendidikan itu di kampung, di kota, dan di hutan, silahkan atur segalanya. Dan pendidikan yang kita lihat, misalkan SPN, tentara, polisi lah, itu pasti di hutan. Pendidikannya tidak ada yang ini ya. Jadi didekatkan jeung alam. Iya. Terus kita kalaupun di hutan bisa segala-galanya kalau di hutan. Orang yang udah kembali lagi ke jati dirinya pasti di hutan. Mencintai hutan. Ya. Dan khusus untuk kopi Leuweung Garut, kami mengaitkan bahwa identitas kopi Garut sementara ini kan, kalau di dinasnya ada dinas perkebunan, KOTK, kopi, teh, dan kakao. Kakao ada perkebunan, teh ada perkebunan. Kopi khusus di Garut, di Cikajang belum ada perkebunan. Belum ada perkebunan. Yang ada itu di Leuweung, di hutan. Kami angkat itu sebagai pemahaman bersama bahwa sadar nih tentang penting dan keharusan kita menjaga ekosistem, habitat, dan itu bisa menghasilkan sesuatu yang dianggap ekologinya baik, ekonominya baik, sosialnya baik. Ya. Itu mungkin kira-kira yang dianggap penting. Kenapa? Kopi Leuweung Garut itu identiti orang Garut. Deh Kang, kieu deh. Jadi masalah. Iya, nanti percaya diri kan ari bengarana bahasa iklan mah kudu wah gitu. Ya mah leuweung. Gitu. Terus gitu. Ya da teu aya bahasa deungeun nih. Jadi itu nahan teu ambigu gitu. Apa itu anu datang teh 100 sabaraha negara. 64 negara di Amerika, di mana-mana badan korelasinya teh jeung bahasa Inggris ya kopi leuweung gitu. Eta cik teu ambigu gitu jeung urangna tadi kan bahasa iklan gitu. Yeah. Ari bahasa iklan mah kan kudu luar biasa wah gitu. Tapi jadi leuweung gitu. Laras kan? Betul. Bahasa iklan itu harus wah, gampang diingat dan menarik orang percaya. Dan menarik orang penasaran. Kira-kira dengan adanya sesuatu kata yang bukan hanya menarik tapi harus aneh kan? Wah, menarik, gagah, tapi ada yang dilupakan, yaitu aneh. Biasanya kalau aneh-aneh, nyeleneh, aneh teh beda ti nu lain. Kami dengan itu, dan di sana itu menjadi fokus kita itu. Pertama, kopi itu tidak ada stand yang lain. Yang kedua, kopi kita itu dihadirkan sesuai dengan keinginan mereka. Kami mempelajari dulu budaya ngopi, rasa kopi, harga kopi, bagaimana memberikan informasi atau edukasi tentang kopi. Kami pelajari dulu. Ternyata di sana itu Kang, kopi itu sesuatu yang elit dan selain elit juga sulit kan, dan itu favorit. Elit, sulit, favorit. Elit tidak semua kalangan bisa menikmati. Sulitnya karena di sana tidak ada pohon kopi, dan elit ya kan. Favorit ya. Favorit. Dari mulai anak kecil, remaja, dewasa, nini, aki itu senang tentang kopi kan di sana itu. Dan budaya kopi di sana itu adalah very strong, very hot, harus panas. Dan dicampur dengan kapulaga, gawah, kayu manis dan lain sebagainya. Kapulaga, cengkeh.
Jadi kita bukan hanya di kopi nanti. Gerbong kita ada cengkeh, ada kavolaga, ada yang namanya kayu manis dan lain sebagainya. Nah kira cik punten tah sageus akang dikenalkeun yuk kopi leuweung di Cikajang gitu. Garut Indonesia. Kumargi ngan nyorangan anu mawa kopi gitunya. Padahal kopi teh di batur ge ya di Argentina, di Kolombia, Guatemala, Brazil, Meksiko, Brazil eta teh kan puseur pemelakan kopi dunia. Tah kumaha animo masyarakat di ditu? Ya. Anu tadi kan hiji elit sulit didapatkan Favorit. tapi menjadi favorit. Tapi kumaha tah antusiasme atau animo masyarakat di Oman eta karena kopi anu dihaturkeun ku akang teh Semua. gitu. Awalnya dia tanya, is coffee? Yes. Coffee from Indonesia. Kopi Ada. leuweung Oh. from Indonesia. Adakah kopi Indonesia? Yes. Indonesia itu sebelah mana Bali? Eta maneh teh. Indonesia dekat dengan puncak. Heeh eta keneh. Berarti nama Indonesia di dunia itu kurang beken dibanding Bali Puncak. dan puncak. Khususnya orang Jazirah Arab ya. Iya, Jazirah Arab ya kenal teh puncak jeung Iya. Bali. Iya. Dikala ngomong Garut 5 sampai 6 jam di pusat kota, itu penasaran, Kang. Garut. Cikajang lagi. Insya Allah abdi nyanak Cikajang. Perlu bangga itu karena kami punya selain Ya kualitas. da mari ulem kana poket si ieu lah menteng mawa ngaran alus ka Cikajang. Kita perlu bangga, kita punya kualitas, kita punya identitas, dan yang paling penting adalah kita punya integritas. Iya, iya. Integritas. Itu dapat dipercaya, pengolahan yang luar biasa, terjamin higienis Iya. dan halal. Gitu. Insya Allah. Kami semua legal tempuh dari mulai VRT, Dinkes, Halal, BPOM, dan SNI. Produk kan masih nanti pengolahan masih natural, alami, Betul. tradisional Betul. gitu. betul. Kade tong gengsi mengolah secara tradisional zaman kemarin gitu. Justru kan di sini kan kami mengikutnya tren kopi bukan di industri ya, atau kopi Modernisasi. kopi yang dibilang hari ini adalah kopi pabrikan. Kami specialty. Jadi specialty itu dari mulai penanaman atau budidaya, pengolahan sampai ke pengemasan dan disajikan juga lain. Dan itu membuat penasaran orang. Ya, nuhun. Kadang-kadang Kang puranya, Kang Ajang. Ya kesalahan yang kita akan jual ke sistemnya. Tadi Akang kopi leuweung. Ludeng bawa kopi leuweung ka tingkat dunia gitu. Nah akhirna karasa wah di urang mah leuweung teh naon Tarsan meureun di ditu jadi wah. Jadi kesalahan dina pengelolaan pariwisata di Indonesia. Jadi teu wani berbuat anu seperti itu. Anu didatangkeun teh di Jerman, di Inggris, di mana-mana nyadiakeun guide bahasa Inggris. Daharanana bisa jeung sagala rupa. Penginematanana ge hotel. Cek orang Jerman teh rek kikieuan mah aing moal ka Indonesia. Cicing we di ditu. Justru maranehna hayang pariwisata ulin ka Indonesia teh hayang nyaho jeung budaya, kultur, adat, istiadat, cara masak orang Indonesia. Jeung ngaranna ge tong kudu keung. Namun ayeuna meureun urang nepungkeun paes hayam ka urang luar negeri. Sate sagala rupa da teu kena unggul. Tah eta cik kunaha menuhutkeun Kang Ajang. Mengutip berbagai pengalaman dari Kang Juanda yang alhamdulillah telah memberikan kontribusi yang begitu besar terhadap petani-petani kopi, khususnya ada petani kopi yang ada di Cikajang, umum yang ada di Garut.
Leuweung Garut. Nah, terutama tentang pengembangan pengelolaan budidaya. Jadi udah back natural gitu. Jadi back kembali lagi kepada alam. Ya udah alam. Iya. Kalau Indonesia, kalau kopi Cikajang dan Garut betul-betul ingin mendunia dan tetap menjaga integritas tadi yang disampaikan oleh Kang Juanda, ya kita punya konsekuensi logis yang harus dijalankan. Satu, budidaya harus alami. Harus alami, Kang. Mau tidak mau kita kembali kepada sistem pemupukan antara makro dan mikronya itu harus natural, harus alami. Kemudian pasca panen, nah itu penting. Jadi kalau kita memang bisa memperkenalkan kopi Cikajang dengan segala sistem handmade atau natural, ya kenapa tidak? Itulah kualitas kita, itulah integritas kita, identitas kita. Harus, dan itulah tugas kita semua. Saya menghimbau kepada seluruh petani yang ada di Cikajang, baik yang tergabung dengan berbagai perusahaan atau koperasi, silakan. Saya mengajak untuk kembali menciptakan kopi atau kualitas kopi Indonesia, khususnya dari Cikajang, adalah kopi-kopi yang memiliki kualitas alami. Jadi olah ku cara Cikajang, diolah ku orang Cikajang, ku budaya Cikajang. tapi keur dunya. Sealam dunia itu penting kan. Nah ini mendunia. Nah itu Lamun aya nu lalala aja ya di podcast para petani kopi, para pemasar kopi atau yang memiliki kafe kopi, coba ini adalah tanggung jawab kita bersama untuk menciptakan integritas diri, identitas diri Cikajang. Leuweung Garut teh sok tunjukkeun. Da ayeuna teh di Garut teh kopi di kana geus fungsi ekologis rada diragu-ragukeun ya. Simkuring rada ragu-ragu. Naon sababna? Seueur petani, banyak petani yang memang seakan-akan bahwa kopi itu tidak memiliki nilai keekonomian tinggi. anggaran di belak mah kentang. Nah itu. Padahal dalam sistem perekonomian yang tadi teh di Cikajang teh aya perkebunan kopi. Ini permasalahan yang harus kita cari solusi terbaik. Cara terbaik bagaimana kita menyatukan visi dan misi petani Cikajang, petani Garut supaya bersatu, kemudian menciptakan identitas tadi. Kareueus kabangga teu bisa lamun teu didukung ku kualitas, didukung ku citra atau identitas diri orang sorangan. Kang lanjutkan. Jadi kieu ngagengsi lagi dumasar murak pengalaman oleh-oleh di Timur Tengah teh. Jadi simkuring aya motivasi khusus. Jadi aya tujuan khusus, misi khusus maksudnya bukan motivasi. Misi deui nya. Nyata kieu supaya Kang Juanda teh ngabagi ilmu gitu. Ngabagi ilmu kanu lainna ngaliwatan podcast ieu. Naon anu jadi masalah teh nyata tadi di urang kade filosofi teh masih keneh filosofi balap lumpat. Jadi nu dinilai teh nu juara teh saurang nu pangheulana kahiji kadua teu moal aya juara kahiji katilu. Moal aya nu kaduana opatan, anu katiluna jadi genepan moal. Hiji dua jadi pepeuleucengan we sorangan ideal individualitis. Nah, urang justru dina konsep kopi mah manginten anu karasa kudu jadi pamain mengbal 11 babarengan tapi dengan fungsi masing-masing. Tah meureunna di pamrih Kang Juanda teh kitu. Di pamrih Kang Juanda pikeun ngabagi ilmu. Disagigireun ka para petani kopi, ngabagi luang jeung pangalaman. Oke, meureunna mudah-mudahan bisa ditergabkeun ka petani-petani anu lain. Anu petani tadi teh di Cikajang karek aya tina pertanian karek kentang. Tapi lain petani. Kentang dibeli dijieun kiripik kentang di Cipanuk. Kitu eta geus aya nilai leuwih. Sanajan teu pati nyambung. Dan nu nyambungna pisan mah petanina sorangan. Nyeun kiripik da Kang Juanda ge mimiti ngabibitkeun tepikeun ka panen ngolah. Nah itu artina value nilai leuwih. Tah kitu
Jadi Kang Juana dasar pengalaman tadi teh kan moal pedit juga nama eta ilmu gasak orang samat pelaku kopi di Cikajang disagigereun kencana kopi ayahan kopi sade Kang Ajang di Giriawas di Giriawas aya pabrik kopi naon binaan di perkebunan sareng dinas pertanian atau sekali itu Kang Giriawas cik nu saembut akang dulur urang pelaku kopi di Cikajang saha wae Kami di Cipanak mulanya. Cak. Dina kopi teh aya Panarma di kopi itu adalah petani, pengepul, bandar, prosesor. Jadi di kita itu lengkap. Dan satu lagi roastery, kaper dan barista. Dan satu lagi adalah pemain kopi. Artinya trader. Di Cikandang pertama Panarma, Kang Gandhi, Mbah Gandhi, Pak Uloh, Chef Dedi, terus di Marga Mulia, Hand Coffee, Pak Haji Nandang, terus ke atasnya juga masih banyak, dan Simpang, aya Kang Aceng, Lukman, Kang Ustadz Anang, terus si Asep Bule di Simpang, terus ke Cibulu Asep Sukatani ya, Asep Sukatani, terus ke Cikajang ada kami, ada Laskar Kopi, ada satu lagi di Cipang Ramatan, di Cibobuai, hampir setiap desa itu ada kopi di Kecamatan Cikajang, termasuk di Cipang Ramatan. Artinya tidak bisa hanya dihitung dengan jari, itu harus pakai kalkulator. Orang gupai supaya ulah jadi tukang balap lompat gitu. Jadi pelaku kopi di Cikajang teh yakin bakal nanjir lamun dibentuk hiji kasawelasan. Tapi tidak menafikan terhadap keunggulan masing-masing. Silakan eta mah aya anon teh kompetisi secara natural, secara alamiah karena untuk menjamin mutu gitu. Tapi meureunna tadi teh dina kopi mah moal bisa lamun sewang-sewangan Betul. gitu. Coba pengalaman ieu teh dasar pengalaman ieu teh timimiti ngebibitkeun tepikeun ka ngolah, tepikeun ka ngulik nya ngulik kopi. Nu akhirna orang bisa dileler ka luar negeri bari jeung tunggal. Jadi kareueus di ditu. Tah kumaha kamari? Naon teh follow up tina hasil pamer teh. Panginten aya harapan anu karasa, anu geus karasa jeung anu bakal anu baris kaalaman naon ku ka Akang teh gitu. Betul. tindak lanjut ke depan kumaha Kang? Yang pertama perlu dijadikan catatan bahwa dalam berniat, berbuat, bertindak dan bertanggung jawab yang kami pegang sesuai dengan ilmu yang Akang berikan, yaitu khairun nas anfa'uhum linas. Selesai. Dan kami telah membuka sekolah kopi basic training, itu tidak kurang dari 5 sampai 600 orang yang kami lakukan, waktunya itu sudah sampai 4-5 tahunan. Sasaran kami yang pertama santri, pelajar, mahasiswa, pengangguran, anak pang, pemuda, dan sekaligus mungkin pecinta-pecinta kopi. Kami belajar dan telah terbukti, Kang, insya Allah orang-orang yang kami edukasi itu kami akan bawa ke sana, Kang. Jadi oleh-oleh di sana itu selain produknya, kita juga pabriknya, kafenya, dan khusus untuk orang-orangnya ingin semua dari Indonesia. Amin. Harus terjadi. Jadi naon dina masalah perkopian, jadi panginten Akang
dina bentuk naon wae bakal aya pangajaran pengatikan alias edukasi dina Iya. perkopian. Jadi pengalaman kamari teh lain keur pribadi tapi keur jadi motivasi kanulian. Jadi meureun akang mah sikap mereka buka diri we gitu. Iya. Ngabuka diri dina masalah perkopian gitu. Nah Kang kayak teh berenang robusta naon teh Arabica kayak itu rada gaya gitunya. Tah hiji bukti. Kelompok tani yang satu-satunya memberikan Jadi tong literasinya dengan berbahasa Inggris. bahasa Mangga Kang, uningakeun Kang. Kopi Leuweung Garut diinggriskeun naon itu? tak gitu. Introduction kopi Leuweung Garut. Gitu. The story of Kaldi and his god turned hyperactive after eating the failing coffee bean always started the legend of the first coffee discovery in Ethiopia. However, since the of Sejarah 70 year century, Java Island was well known as the world class high grade coffee production region long before the world knew other variant of coffee such Brazilian, Colombian, and other. Java had a subtropical climate which was known as Java coffee in the world coffee market. Jadi itu meureunnan tadi aya spesies kopi disagigireun anu geus mendunia teh nyaeta varian kopi naon teh itu sejarah dan produsen Brazilian kopi di dunia. jeung Kolombia, Brazil jeung Kolombia, dayana mah ditambah lain Indonesia kopi jadi Java kopi. Memang Cikajang kopi Kang. jadi Java kopi mana ada Java mah enak sarada ka pancara. Jadi rada mernah Java kopi subna teh meureun jadi Cikajang kopi. Aya hiji bukti kayak kintunkeun kana ieu karena ieu geus podos di atakeun. Nah gitu. Jadi Kang tanggapan Kang. Jadi tah dumasar karena pengalaman luhung aheng di Timur Tengah. Jadi ada bingung atuh. Geura da ieu mah kudu aya kieu bingungna teh kieu. Urang mah kopi teh lain kalangenan. Gitu nya. Ngadatangkeun kopi ka tempat anu sapopoena ge ti isuk tepi ka sorena ge kopi teh geus jeung budak kokolet aki-aki nini tukang nginum kopi alias kahwa cik eta kata eta anu aneh da kuduna meureun ti balik tina tukang kopi nepungkeun ka anu lain ka tukang kopi da cikadea balik tukang kopi da teh umum da teh cantang teu resepkeun kopi da di ditu mah geus umum kopi geus jadi inuman leuwih ti enteh gitu siap Kang. Jadi sebuah kekuatan yang begitu besar dalam merintis kemudian menapaki sebuah proses yang begitu panjang di mana kopi Cikajang atau kopi Leuweung Garutnya Kang ya mendunia. Memang prosesnya panjang Kang. Bahkan meninggal kalau kita melihat proses tersebut berpuluh-puluh tahun kemudian banyak komponen dan stakeholder yang memang terlibat. Bayangkan kalau kita punya lahan di Cikajang atau di Kabupaten Garut, lahan perhutani saja misalkan 7.000 hektar aja ya kan, dimanfaatkan produktif untuk penanaman kopi, itu bisa menghasilkan berapa miliar pemasukan secara keekonomian. Nah ini kebanggaan kita. Nah dengan pengenalan waktu di Oman di Oman oleh Kang Juanda, ini sebuah terobosan yang begitu luar biasa. Luar biasa. Kenapa disebut luar biasa? Karena kalau kita melihat sejarah pendidikan aja, Kang Juanda kan belum paham bahasa Inggris, bahasa Arab, tapi dengan segala keterpaksaan yang kopi memang benar. Kopi itu jadi bahasa komunikasi. Kopi menjadi bahan
bahasa komunikasi, bahasa dunia. Bahkan ada seorang rabi Yahudi yang mengatakan kalau Yahudi dan Islam banyak ngopi, itu tidak akan terjadi perang seperti sekarang. Itu kan karena kopi. Ayah Robi itu. Rabi gitu atau pendeta lamun di Kristen. Nah, dari sinilah bahwa merintis sebuah kekuatan besar secara ekonomi, secara ekologis akan mampu menciptakan sebuah kultur budaya, dan kopi menjadi sebuah budaya minuman yang begitu elit. Sangat elit kan. Maka kalau kita minum kopi, punten-punten nih, kalau kita minum kopi masih pakai gula atau pakai susu, itu belum menjadi orang yang elit dalam memahami, bukan merasakan, kopi. Menikmati kopi. Yang terbaik adalah menikmati kopi dengan kopi yang natural, alami, kemudian tanpa gula. Nah, itu sehat, kemudian secara top, brand kita menjadi penikmat kopi betul-betul menjadi sesuatu yang betul-betul istimewa, kemudian elit tadi. Silakan minum kopi akang 5 gelas tanpa gula, moal gering, moal nanaon. Tapi coba pakai gula, pakai tambahan-tambahan yang lain, lebih dari 5 gelas, itu akan menjadi penyakit. Maka di sini kita harus memasyarakatkan bagaimana minum kopi yang baik, minum kopi yang betul-betul memberikan kontribusi terhadap kesehatan badan, kesehatan cara kita memanage daya nalar, daya pikir, kemudian menciptakan sebuah intelektual muda dari kopi ini. Jadi tidak ada hal yang tidak mungkin kalau kita menyambungkan sesuatu hal antara kopi, antara petani, antara kebiasaan kita dengan sistem kehidupan. Sosiologi atau ilmu kemasyarakatan itu memang tujuannya adalah bagaimana kita mencari solusi dari hal-hal yang terbatas, hal-hal yang jauh dari bahasan tapi nyambung. Kopi telah menciptakan bahwa sesuatu hal bisa nyambung, bisa terintegritas, baik sosiologi, ekonomi, ekologis. Dan kita menciptakan petani-petani yang memiliki daya nalar, daya pikir yang betul-betul elit. Siap. Itu tambahannya, Kang. Jadi kopi teh bisa jadi bahasa diplomatis, bisa jadi bahasa bisnis. Ya betul, Kang. Kapayun dina sababaraha dinten deui efek tina kamari pameran dina Agrofood di Oman. Akang kan dileler deui ku bakal angkat ka Dubai. Tanggal 20 sampai 23 kami diundang, Januari 2004 kami diundang sebagai pemain gacong ya, ataupun pemain profesional. Cenah. harus profesional oleh salah satu perusahaan Oman dan Yaman. Kami diboyong sebagai pemain nanti teh sebetulnya dina bola mah pemain cabutan, pemain belian, pemain gacong, belian gacong mah kelas. Kami akan uji kontes di kopi dunia yang lebih besar dan lebih banyak, yaitu di Dubai. Pusat bisnis dunia. Shahid Hall 567 ya, nomornya itu 21, 22 dan sampai 23 di Dubai. Nah, yang menarik setelah kami pulang di sana membawakan oleh-oleh ya, dan pasti ada MOU, ada agreement yang harus kami tanda tangan dan kami sanggupi. Kami akan mencoba mengirim beberapa ton ke sana dengan harga yang cukup beda ya. Walaupun tetap kalau kopi itu kan termasuk bursa dunia. Kami tidak bisa kopi Cikajang karena udah ke sana harga naik. Enggak. Kalau kopi itu ada standarisasi. Sama logam mulia, petroleum, batu bara dan lain sebagainya. Kalau kopi itu tidak bisa berdiri sendiri karena udah menjadi patokan dunia. Namanya juga bursa harga kopi dunia. Yang menarik dari tadi
Pak Ajang atau Kang Ajang, kalaulah di kita ada estimasinya 7.000 hektar kali 2.000 pohon, berarti populasinya 14 juta. 14 juta Kang, 14 juta kopi ya. Dan di sini dikalikan dalam 1 hektar saja Kang, berarti 7 juta 7 juta kilo kali 100.000 berarti sudah 7 triliun. 7 triliun. Aduh. Ini hanya kawasan yang mungkin 1 Garut yang ya 7.000 itu cukup 7 triliun Kang. Iya oke lah. Iya sok ari kolot pesek pohoan. Ari akang ini kad itu atau warargadnya di mana? Secara bercanda ya, candaan itu kami berangkat dengan karena niat karena Allah khairun nas anfa'uhum linnas. Jadi qadarullah juga Kang, dan itu kemudahan. Seakan-akan kami terbang ke sana itu naik sajadah Aladin gratis. Simsalabim. Terus kayak Kang, ampun, namun kayak dumasar hasil pamer komod Dubai berenanya. Kayak akang teh ada yakin lamun ekspor ke luar negeri mah kurang 3 kontainer mah mal bisa gitu, paling harus lebih dari minimal 1 kontainer gitu. Cik dengan stok anu aya ayeuna bisa teu katutupan eta? Sangat bisa Kang, karena di kategori ekspor itu tidak harus atau tidak mesti dengan 1 kontainer. Kita dalam online kita ngirim pernah ke Singapura, kita ngirim pernah ke Australia, ke New Zealand, pernah kami. Itu hanya beberapa kilo saja. Kalau kategori ekspor kami udah sampai. Berarti kan ngejual barang kita di dalam negeri ke luar negeri. Plus kopi hari ini tidak mesti 1 kontainer atau 2 kontainer. Kita ada yang namanya per palet. Per palet itu antara 1 sampai 5 ton. Kalau yang namanya specialty, apalagi kopi Leuweung Garut, tidak perlu banyak. Walaupun kita hanya 1 ton, tapi hasil atau marginnya sama dengan 1 kontainer. Efek kieu we. Maksudna kieu. Lamun hiji waktu teh da itu kan punten kopi Leuweung ditakdirkeun geus ditarima ku letah-letarannya pasti bakal kontainer. Ku ningali kondisi ayeuna kopi Garut cukup mah bisa kan kontainer cek hitungan akang. Seandainya semua pihak ataupun para pihak terutama yang mempunyai kaitan tentang kopi bersatu padu, dari mulai petani, birokrasi, instansi-instansi yang terkait, mungkin dengan regulasi itu bisa Kang. Kalau semuanya itu terintegrasi bakal bisa, insya Allah. Kayak kalimatnya kan itu masih ngambang. Berarti stok teh can mungkin sakitu. Jadi maksud ngabuka kitu teh supaya jadi bahan pemikiran. Mudah-mudahan ditongton ku PTPN 8 atau 11 hari perkebunan teh. 8. PTPN 8 Giriawas. Cik teh mah tong dibaban kudu aya. Da hiji waktu yakin teh bakal jadi produk unggulan deui. Betul. Gitunya ya orang PTPN 8 ngamangpaatkeun tanah Giriawas. Entehna tong dibongkar tapi dipelakan kopi. Misalnya teh dina sela-sela opat tangkal teh dipelakan hiji kopi. Da yakin meureunna tong hariwang keur pamasaranana mah. Ya mere supaya jadi bahan pemikiran pikeun panggede di PTPN 8 maksudnya gitu Kang. Siap. Sah gitu. Bisa. Dan akang mah lillah wilujeng siap segala rupana. Da yakin ieu lamun geus saperti kieu kaayaanana Kang, geus selain main ton 2 ton 3 ton 4 ton da mah cukup ka hiji kauman ge atuh. Gitu waktu teh cik atuh. Ieu lahan-lahan tidur di Cikajang dimanfaatkeun, diproduktifkeun. Paham.
uker kopi. Sabab kami masyarakat mah lebih ngadukung kena kopi daripada dipelakan kentang. Siap. Dan kan fungsi ekologis, fungsi hidrologis, ekonomis dan segala macamnya aya dina kopi. Cik sok kumaha ebutan salira. Ya. Mungkin setelah ada podcast ini, siapapun yang mendengar, baik orang-orang di luar Cikajang ataupun di dalam Cikajang, orang-orang yang mempunyai kewenangan, kekuasaan, itu akan pertama semberingah Kang dengan informasi ini. Yang kedua dia akan terhentak. Oh, berarti ini ada solusi Kang. Dan kami, karena kelembagaan kami itu diawali dengan kelompok tani, Gapoktan, koperasi, sampai hari ini PT kan. Karena untuk di trading itu harus PT. Dan kami semuanya udah pegang itu. Ya. Apa bedanya? Dia kan PTVN, pakai negara lah. Kalau kita kan PT, tapi tetap kalau ngomong ke luar negeri kan devisa. Iya. Jadi perlu ada campur tangan pemerintah. Kudu loba gayan. Iya. Regulasi. Yang berinvestasi, yang regulasi, terus dari para petani edukasi. Di kami saja Kang, hasil mapping kami itu, koperasi kami itu 2.815 hektar. Itu yang produktif. Diestimasi dengan 1 ton per hektar 2.280,15 ton per tahun. Kalau kita ngirim 1 kontainer per bulan berarti dibagi 12 kali 12 20 kali 12 240. Tadi 280. Berarti ada 41,5 ton untuk spare. Dan kami telah mengikuti kajian itu. Jadi nyantuy. Dan ini jawaban dari Allah. Tidak mungkin Allah memberikan sesuatu kalau kita tidak mampu. Wa gitu. mahalakta hada batila. Subhanallah. Terus Kang punten orang sal kalian gupai heula ge sateacan. Urang gupai heula Kang Iwan Konate. Panggede di PTPN Giriawas Cikajang. Oge beureun tami izin ngalangkungan Kang Iwan nyata ka administratur PTPN Giriawas Cikajang. Pamugi bahasan ieu sing jadi motivasi, sing jadi bahan olah pikir kanggo ngamangpaatkeun tanah perkebunan kana hal-hal nu leuwih produktif terjamin nyata di antara belah kopi. Mangga Pak emutan ku administratur perkebunan Giriawas kali Kang Iwan Konate 48. Kang Ajang teraskeun motivasina Kang. Untuk semua stakeholder atau komponen yang ada di Garut khususnya yang memiliki regulasi untuk menata leuweung Garut supaya fungsi ekologis, fungsi ekonomisnya, hidrologis oge. Nah, untuk itu kepada semua atau itu di birokrasi apapun di PTPN yang memiliki kewenangan hak garap, hak guna pakai Kehutanan ya, kemudian perhutani, bagaimana kita bersama-sama duduk kembali lah kan. Kita duduk kembali, kita rembuk kembali, menata hal-hal yang dulu pernah kita tata. Ketika bupatinya Pak Dede Satibi, itu saya menandatangani bahwa Garut harus memiliki suatu produk unggulan, tapi komoditasnya yang betul-betul mampu menjaga ekologis. Mantap. Nah itu konsep PHBM. Betul. PHBM Ada. dan pengelolaan. PHBM kemudian perhutanan sosial. Jadi ada perhutanan sosial, ada PHBM. Kemudian yang paling penting itu adalah duduk kembali, rembuk kembali itu bagaimana kita merancang, menata kembali sistem yang sudah dibangun, kesepakatan yang sudah ditandatangan, regulasinya sudah jelas. Tapi kadang-kadang kita mungkin karena faktor manusiawi terlupakan oleh waktu, terlupakan oleh hegemoni politik. Dan inilah menjadi sebuah hambatan
untuk mencapai suatu kesuksesan di Garut itu karena ada hegemoni politik, kepentingan politik yang tadi sudah terkotak-kotak, sementara kita usaha atau kita berada di basis hal yang tidak pernah terpengaruh oleh hal-hal seperti itu. Walaupun kita berpolitik, penting berpolitik itu. Karena kalau tanpa politik ini semua yang ada di negara Indonesia adalah keputusan politik, kebijakan politik. Iya. politik. Produk politik, semua produk politik. Produk politik. Maka kepada birokrasi atau pimpinan elit politik, pimpinan elit birokrasi di Kabupaten Garut, kemudian stakeholder yang ada di PTPN, kemudian Perhutani atau BKSDA, Dinas Perhutani, agrobisnis, agro teh, Iya. anu milik di Pemda Jabar teh, Agro Jabar. Agro Jabar. Perlu Kan ada dan saya memberikan statement agar segera melakukan sebuah rembuk kembali, terobosan yang paling spektakuler untuk menunjang hal-hal yang berkaitan yang apa yang sudah dilakukan oleh Kang Juanda sekarang. Walaupun sebetulnya Kang Juanda ke sana juga tidak terlepas dari birokrasi. Itu saya yakin. Kemudahan. Ada peran penting ya, kemudahan dan bantuan birokrasi. Akan tetapi yang paling penting lagi adalah bagaimana kita menciptakan atau memberikan kesadaran kepada masyarakat bahwa kopi itu sebetulnya bisa dibilang itu adalah tambang emas, Kang. Tambang emas sebetulnya. Dan tidak merusak alam. Kalau kita betul-betul mengelolanya dengan bijak, menerapkannya dengan bijak, kemudian tata kelolanya dengan yang lebih berkualitas. Manajerial. Petani yang manajerial bukan membawa laptop ke kebun lain, Kang. Petani manajerial itu dari budidaya sampai pasca panen, mereka melakukannya dengan sungguh-sungguh, profesional, kemudian termanage. Jadi kalau memang Kang Juanda adalah sebuah terobosan, maka terobosan ini harus diikuti. Bagaimana agar produk tanah kita produktif, secara keekonomian juga bisa gaya lah, jadi petani gaya cegah batur di luar negeri kan ya. Gara raya petani teh diurang kan tinggal. Nah itu. Kemudian dari sistem yang atau regulasi yang harus dibangun. Itu juga penting. Kenapa? Karena dengan regulasi yang betul-betul berpihak kepada petani kopi khususnya, itu akan tercipta ekologi secara ekonomis, kemudian ada yang disebut dengan hidup itu harus dinamis. Mereka pun akan dinamis, menata kembali, memanage kembali bagaimana menjadi petani yang betul-betul memiliki pemahaman masa depan. Jadi masa depannya itu sudah betul-betul dimanage agar yang tadi kita menjadi superpower di bidang ekonomi itu dengan sumber daya alam yang begitu besar. Nah, tanah yang tidur, tanah yang tidak produktif lagi, ini perlu dibicarakan. Karena dengan tanpa ada berbicara, tanpa kita mencari solusi, duduk bersama, itu tanah-tanah yang dibiarkan tidak produktif. Adapun tanaman yang produktif sudah tidak menghasilkan lagi, itu akan jadi masalah. Masalah hukum, masalah sosial, masalah ekonomi. Akhirnya, kalau sudah jadi masalah nanti bertumpuk menjadi masalah sosial yang besar. Nah, untuk menghindari hal-hal seperti itu, maka saya menghimbau, saya mengajak seluruh komponen di Kabupaten Garut untuk duduk bersama. Kita bikin lagi regulasi yang betul-betul tepat untuk menciptakan alam yang terjaga, kemudian secara masyarakatnya juga sejahtera. Dan itulah tujuan apa yang telah dirancang oleh Bupati pada Desa Tibi saat itu, Kang. Saya masih muda, masih bujangan kayaknya gitu. Haito kadio masih bujelang-gajeleng hebat gitu dah. Nah, sekarang saya diajak ke podcast ini untuk menyampaikan beberapa unek-unek lah. Kahayang cita-cita anu memang tertunda dan harus diwujudkan. Siapa tahu ya, qadarullah urang mah ayeuna papanak di dieu Kang Juanda melewat podcast pasuk ya. Pasuk ngajadikeun ieu pertemuan atau podcast ieu teh mendunia karena visinya. Romantik ya. Iya, jadi pemantik. Visinya bukan karena penghasilannya, bukan.
pendidikan, edukasi masuk. Kemudian mengajak komponen-komponen bangsa yang ada di Kabupaten Garut betul-betul menyadari bahwa kita sebetulnya memiliki potensi yang begitu besar. Kalau ada tambang emas di Garut, misalkan dengan skala besar, jangan dikasih tahu masyarakat, lebih baik dipending, tapi bangkitkan ekonomi rakyat melalui suatu program yang terregulasi dengan pasar dunia mengglobal. Itu Kang. Terima Eta kasih. tadi jadi luar biasa teh kieu Kang punten. Aya ka Hariwang sama meh poho. Jadi birokrasi pemerintahan Indonesia di tingkat kecamatan tepikeun ka pusat. Pemerintahan Kementerian Luar Negeri jeung atas kedutaan jeung kedutaan. Jadi lain ngan ukur mere kemudahan Kakang Juanda ayeuna. Sebab baduy bisa gigireun Kang Juanda nanyeur teh aya ka Hariwang. Tanggung jawabna lebih berat. Lain ka Hariwang. Kan sanes masalah tanggung jawab itu mah mangga we kitu nya. Naon anu jadi ka Hariwang sebagai masyarakat Indonesia Cikajang khususna Garut umumna Indonesia pira ku teh Hariwang hanya jadi pemain cabutan Oman jeung Yaman. Hadir ka Dubai. Dubai teh pusat bisnis dunia. Betul. Nah teu Hariwang. Da meureun ari pemain cabutan mah meunang jeung teu meunangna. Anu gede ngaran Oman jeung Yaman. Nah Indonesia mah timuru. Betul. Cik, ieu nu kudu jadi pikiran ieu Hariwang. Hei, cik kumaha orang pikiran ieu mah kitu. Pemerintahan di tingkat kecamatan desa tepikeun ka pusat pikir. Urang nu bogana sagala rupana nu urang naonna urang enak jadi pemain cabutan ti Oman jeung Yaman pikeun hadir di Dubai. Sanu menang alus ngaranna. Negara batur. Nah itu punten ieu mah sanes ka salira mah teu kudu ngajawab. Dina hal ieu mah ngasim kuring ngageuing gitu. Kabirokratis nah teu Hariwang gitu. Jadi lain ngan ukur ngabantuan kemudahan init yang datang, init yang balik. Harta nu urang pira ku teu dipikares ke urang dina nanjeunna rek diaku ku batur. Kade ieu kalakuan Indonesia ieu. Kade kalakuan Indonesia ieu. Abdi asa pangmeunangkeun ku lanceuk gitu. Moh ieu mah ti Hariwang sok ke salira. Ene salira nu ngalaman nyalira rek kumaha? Wajar. Ngageuing sok ka pamarentah kapang gede. Wajar si sok rek kumaha sangkan ieu ulah kajadian nu geus-geus. Da loba kalaku Indonesia teh kieu kaayaanana teh, tapi pada akhirnya batur anu nikmatna. Bener teu? Betul. Nah itu cik. Ya abdi reus beak harap diukur ku hitungan maka hitungan tapi ka Hariwang oge gede gitu. Wajar meureun. Ka Hariwang ge gede. Enak pangitan geus hampir sajam leuwih. Ayeuna meureunan harapan salira lajeng meureunan motivasi ajakan pangharapan ka para petani pelaku kopi tim mimiti dan hilirisasi kopi tim mimiti persemaian tapi ka pengolahan kumaha tah jeung ajakan salira teh kumaha gitu. Yang pertama terima kasih yang telah memberikan support yang begitu tidak terhingga secara nilai. Mungkin tidak bisa disebut satu persatu Kang. Dan hanyalah Allah yang akan memberikan semua balasannya. Yang kedua sebagai insan yang fakir, insan yang lemah, insan yang doib, yang begitu banyak kekurangan. Mari kita merenung. Walaupun tidak memberikan cahaya yang besar, tapi tidak boleh kita padam. Artinya, walaupun kita hanya memberikan setetik ataupun sececah cahaya, itu lebih baik dibanding tidak memberikan sedikit pun bagi kepentingan dan kemanfaatan umat. Yang ketiga,
harapan kami kepada para petani kopi lebih pede lagi, lebih yakin lagi bahwa yang kalian tanam, kalian semai, pasti yang kalian tuai atau panen itu berbanding lurus. Artinya jangan pernah kita untuk sungkan dalam menanam, terutama di kopi, karena ada nilai lebih selain memberikan ekonomi, ekologi, sosial, itu memberikan seolah-olah nyawa, karena kita menyumbang oksigen kepada manusia dan makhluk hidup yang membutuhkannya. Yang terakhir kepada pemerintah, birokrasi, pemegang kewenangan, pemegang kekuasaan, berlakulah dengan apa yang disebutkan tupoksinya. Jangan sampai ada kesan BLSM, bantuan langsung salah mikeun, khusus untuk petani kopi di Garut, Cikajang, dan mungkin di seluruh Indonesia. Yang penting tepat sasaran, dan jangan anggap kami tidak paham, tidak mengerti, tidak butuh dengan sesuatu yang dinamakan bantuan. Itu kewajiban Anda dan hak kami untuk menerimanya. Mudah-mudahan apa yang kami dapatkan, apa yang kami sampaikan menjadi salah satu doa, harapan, serta motivasi bagi yang lain. Petani kopi, ini bahasa Sunda Kang, biar lebih detail karena leuweung Garut ya. Petani kopi jangan sampai ngan ukur tinggal daki, tapi kudu boga bati, bisa ngajirim ngabukti, nyium bumi, bisa meuli mercy, bisa munggah haji. Amin. ya sadacana ditutup, dipungkas simkuring dan dihapunten aya kendala teknis hujan. Mudah-mudahan ulah kasawer. Oke, panginten mung sekedar panggeuing tadi ka birokratis ulah dugikeun ka kajadian. Urang di anu reueus batur, anu ngaku batur gitu nu boga urang. Lajeng beureun ka para pelaku kopi di hartosna teh hilirisasi ti pengaruh petani tepikeun ka pengolah kopi. Insyaallah saya beureun yakin hiji waktos kopi bakal jadi emas hitam dari kaki gunung Papandayan atau emas hitam dari kaki gunung Cikuray. Insya Allah bakal jadi jalan kehidupan. Amin. Sakitu pangitan siung kuring dada dihapunten tina samodaya ning kalepatan dina mateakeun ieu podcast disagigireun ka Kang Juanda sebagai narasumber, oge ka Kang Ajang sebagai pemerhati oge pengayaan, oge ka sadayana anu parantos disamat tadi ka konstituen nyata wargi Pasik di mana wae ayana simkuring dina dihapunten tina sagarupi kakirangan dina mateakeun ieu saung podcast. Insyaallah bakal continue ngayakeun acara-acara anu lain anu emprona pikeun kamajuan Cikajang jeung tetangga-tetangga Cikajang. Pangitan kitu kalian ditutup ku billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Saung podcast Pasik lanjut.